nyihnayang Bali kawéntenanipun aman, Désa Duda Timur, Kecamatan Selat, Kabupatén Karangasem, ngamargiang tarik tambang ring lumpur. Désa Duda Timur pinaka silih tunggil désa sané wénten ring KRB 1 antuk dohipun 10 kantos 12 kilométer saking kawah Gunung Agung. Sakadi puniki pamargin tarik tambang ring lumpur, nyihnayang Bali aman karauhin pamekas ring wisatawan. Yadiastun sabeh saha Gunung Agung naenin erupsi dawegé punika, para pamilet antuk pikedeh ageng miletin lomba mangda prasida menang. Parikrama sayan ramia rikalaning samian pamilet sampun keni lumpur. Parikrama puniki dahat ngedautin kayun panyatusan krama sajeroning menonton, rumasuk wisatawan sané sedek nglintang irika. Kita peserta dari Banjar Wadas Tengah. Jadi dengan adanya Pordes kali ini kita sangat gembira. Walaupun kita berada di lebih 12 kilometer, jadi Bali tetap aman. Aman. Merdeka! Merdeka! Jaya! Désa Duda Timur pinaka silih tunggil désa sané wénten ring wewidangan KRB 1. Yadiastun asapunika, krama irika kantun prasida ngamargiang swagianipun sakadi sadurungnyané, santukan désa puniki dohipun 10 kantos 12 kilo saking kawah Gunung Agung. Wewidangan sané patut luput saking kawéntenan krama wantah sané dohipun 8 kantos 10 kilo saking kawah Gunung Agung. Prabekel Désa Duda Timur sané sapisanan pinaka Ketua Pasemetonan Jagabaya utawi Pasebaya Gunung Agung, I Gedé Pawana nlatarang, pamargin tarik tambang ring lumpur puniki kawiaktianipun setata kamargiang satunggil warsa. Tiosan makelingin wanti warsa désa, taler pinaka rasa suksmaning manah majeng Ida Betara sasampuné puput maabian. Parikrama puniki taler karauhin Bupati Karangasem, saha kamargiang sajeroning nyihnayang yéning Bali aman pamekas majeng wisatawan. Tapi berkaitan sekarang bahwa situasi Gunung Agung yang seperti saat ini ya, ada ketakutan dan lain sebagainya bagi wisatawan, makanya saya ajak bersama-sama menyatakan bahwa kami yang ada di KRB 1, radius 10 sampai 12 kilometer, masih aman melaksanakan kegiatan-kegiatan. Maka Bali masih aman, Karangasem masih aman. Jadi mari para wisatawan datang ke Bali. Kami saja yang di KRB 1 masih melaksanakan kegiatan-kegiatan seperti biasa. Gedé Pawana ngwewehin, anggannyané jagi setata nyarengang kramaipun mangda setata ngamargiang satunggil pakesiar pemerintah wiadin PVMBG. Parikrama puniki taler nguningayang yéning wewidangan sané langkungan saking 10 kilo saking kawah Gunung Agung kawéntenanipun aman. Gargita, Bal TV.